تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, вай Ӏакъидата урокаш дӀайолаяь. ДӀадахача дарсагахь вай белгалдаьккхар, эггара хьалха важиб долаш дола хӀама фуд 15 ваьннача сага. Из иман диллар да аьлар вай, иман да аьлар вай, АллахӀ вовзар да аьлар вай. АллахӀ вовзар да аьлар, эггара хьалха важиб даь хӀама. ТӀаккха из иман, цун фу маӀан да? Фу яхар да из иман? Цу имана бух фуд? Суть имана в чём заключается? Из я вайна хьа дезаш дола вопрос. Из белгалдаккха деза вай, из понятие. ТӀаккха из имана бух, вай сагагара хьадехаш дола имана бух фуд аьлча, цу дегаца бакъдар да, цхьаккха шеко йоацаш, ши даг хилар доацаш, АллахӀ волаш ва. АллахӀ бакъ ва. Бусалба дин, ислам бакъ да. Цо дог тешар да. Цу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайга хьа мел дийнаш дола хӀама бакъ да аьнна, Ӏа дог тешар да. Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, آمنوا بالله ورسوله, Даьлеи Даьла Элчанца иман дилла. والكتاب الذي نزل على رسوله, цу Элча дессадаь долаш дола цу жайца иман дилла. ТӀаккха хӀанз вай Ӏобоалабе, из бух шийгахь болаш вола саг, из даим хургдола жожагӀатен Ӏазапах кӀалхарваьннав. Цун далил малагӀа да, духьал дегаца бакъдар да аьнна аларан далил малагӀа да? Дала йоах: أولئك كتب في قلوبهم الإيمان. Уж нах ба-кх уж Дала шоай дегашкахьа иман дӀаяздаь бола. ТӀаккха из иман, из дег чу дӀаяздаь иман фуд, духьал дегаца бакъдар ма дий из. Е шахӀадат дац из, е ламаз, марха, Ӏамалаш яц уж. Иштта кхыдола аят доагӀа, да, Юсуп пайхамар, عليه السلام, вежараша шоай даьга Якъуб пайхамарга, عليه السلام, аьннадар: وما أنت بمؤمن لنا, أي بمصدق لنا яхар да из. Тхога иман дилла долаш вац хьо, то есть фу яхар да из, тхо бакъдар долаш вац хьо яхар да. То есть тасдикъ яхар маӀан да вай цун. ТӀаккха Ӏаламнахага вайна бӀаргайайна йола определенеш, хьалха баха Ӏаламнахага йолаш йола определени, кхоачаш долча имана яь йола определени, кхы из малагӀа я аьлча: الاعتقاد بالجنان والقول باللسان والعمل بالأركان яхаш йола. Из определени. То есть дегаца бакъдари, меттаца шахӀадат хьадоаладари, Ӏамалаш хьаяри. Из определени нийса я из аьлча, нийса я, цхьабакъда полноценный долаш дола иман дий, кхоачаш долаш дола иман. Цун определени я из. Суть имана яц из. Суть имана вай белгалдар из фу я, духьал дегаца бакъдар да аьлар вай. ТӀаккха хила, бусалба сага, цунна цхьа тамашийна хет, иштта бух, имана бух мишта ба, цу чу Ӏамал чу ца йоагӀаш мишта хул из аьнна. Цу чу Ӏамал чу яц мишта хул из аьлча, вай яц цхьаккха дена цецвала хӀама дац цига, е шеквала везаш хӀама дац, хӀана аьлча Даьла китаби, пайхамара суннати, صلى الله عليه وسلم, цу хӀаманна хьукам беш да вайна, указывать ду цар, далил да Къуръан чура, суннатагара. Иштта из мнени пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сахьабаш бий, цар хиннай, رضوان الله عليهم, цар табиӀинаши, царна тӀехьа боагӀа табиӀинаши, атбаӀу табиӀин оал царех, رحمهم الله جميعا, Дала къахетам болба царна массанена. Из хьалха баха салафу солихӀий къамаьл да, диъ мазхӀабах. ТӀаккха вай из мел долаш дола хӀама, хӀанз вай Ӏамал дийца дола хӀама, из дутаргдац вай сага хетадар аьнна, моттар аьнна, саг цхьа тамашийна хийттадар аьнна. ТӀаккха вай хӀанз хьадоаладергда лоацца Къуръан аяташи, далилаш кхы дополнительно, пайхамара хьадисаши, тӀаккха Ӏаламнаьха мненеш йоалаергья вай. Хьалхара аят да, Дала йоах: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Дала йоах, АллахӀо гешт дергдац ширкал даьча сага, ширкал дий, цунна гешт дергдац, йоах Дала. ويغفر ما دون ذلك, а цул зӀамагӀа долчунна, моллагӀа долчунна гешт дергда, لمن يشاء, ший лайначоа. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما, а ширкал даь вола саго доккха къа даьд цу саго. То есть цу хьадис, цу аятах вай кхетаду, ширкал лохадар фуд, цу чу доагӀаш да-кх, Ӏасал хьачуйоагӀа, МоллагӀа Ӏасал цо хьайича. ТӀаккха цу чу доагӀаш да, цун Дала шийна тӀадилла дола фарзаш цо дитар а, ترك الأعمال. Ширкал кӀезига да из. ТӀаккха мишта хул сага, цун сага хьал мишта да? Из саг АллахӀа ларгахьа хургва. Дала шийна лой, гешт даь, ялсмале воттаргва из, Дала шийна лой, уж къиношка хьежжа Ӏазап денна, цул тӀехьагӀа ше араваьккха, жожагӀате тӀара ялсмале воттаргва из. Итог, хӀаьта ялсмале хургья цун конец. ТӀаккха вай из Ӏамал цо йитайра аьнна, вай саг кафир лархӀац, из дина чура арадоаккхаш хӀама да яхац вай. ХӀана аьлча, цу хӀамана, саг даим жожагӀате вагарах кӀалхарвоаккхаш дар фуд аьлар вай. Из суть имана, имана бух, из духьал дег царна цо бакъдар да аьлар вай. ТӀаккха Дала йоах кхыдолча аятагахь: «من كفر بالله من بعد إيمانه». Иман диллачул тӀехьагӀа керастал даь вола саг АллахӀаца. «إلا من أكره», ший низагӀа керастал дайтар мел воацар. «وقلبه مطمئن», цун дог дизза долаш, «بالإيمان», иманца сатеме долаш. Дала «قلبه» йоах, Дала Ӏамалаш йоахац, шахӀадат йоахац, Дала дог йоах. То есть иман дегаца дийзад Дала. Иштта, товр вай доаладаь аят дар: «أولئك كتب في قلوبهم الإيمان» яхаш. Иштта дена дукха кхыдола аяташ да. ТӀаккха ши мел дола аяташ вайна тӀанийсвар, вайна указывать ду, из да иман дега чу хила дезаш да. ТӀаккха хьадисаш дукха да чӀоагӀа. Царех лоацца хьоахаде вай хьадисаш. Да, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долаш, сарихь долаш, шафаӀат дувцаш дола хьадисаш дий. Цу чу царех хьадисех цаӀ да-кх хьона Анаса дийца хьадис. Имам Бухаре ва из хьадоаладар. Пайхамарах аьлар аьнна, Пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «يخرج من النار», жожагӀате араваргва хьона, «من قال», аьнна вола саг, «لا إله إلا الله». «وفي قلبه وزن شعيرة من خير». Кхыдолча риваятагахь «من إيمان» аьнна доагӀа. Ший дег чухь чо массал дика хинна вола саг. То е кхыйолча риваятагахь иман хинна вола саг. Дала, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дег чухь йоах. ДӀахо йоах: «ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله». «لا إله إلا الله» аьнна вола саг жожагӀатера араваргва хьона, «وفي قلبه وزن برة من خير», или же «من إيمان». Ший дег чухь буртиг массал иман хинна вола саг, дика хинна вола саг. «ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله», «لا إله إلا الله» аьнна вола саг жожагӀатера араваргва хьона, «وفي قلبه وزن ذرة من خير», ший дег чу, или «من إيمان», дег чухь мискъал заррат массал иман е дика хинна вола саг. ТӀаккха иштта, кхыдола хьадис да, имам Бухарес дийцад из хьадис, ялсмале бахача наха, из, да, Абу СаӀид аль-Худрийчо дийца хьадис да-кх из. Ялсмале бахача наха аргда аьнна, «فيقول أهل الجنة», ялсмале бахача наха аргда: «هؤلاء عتقاء الرحمن». Дала мукъабаьлча бола лай ба уж, Ӏазапах кӀалхарбаьха, Ӏазапах мукъабита лай ба уж. «أدخلهم الجنة», Дала ялсмале чубохийтаргба уж, «بغير عمل عملوه». ВаллахӀи, Ӏамал цар яь йоацашехь, «ولا خير قدموه», валлахӀи, дика цар даь доацашехь. «فيقال لهم: لكم ما رأيتم ومثله معه». Царга аргда-кх: шоана шоана дайнар да, из санна дар да. Укх хьадисо вайна указывать ду, что саго валлахӀи Ӏамал яь воацашехь, из иман дилла хилча, цун ши шахӀадат хьадоаладаь, дег чухь цун иман хинна хилча, из саг ялсмале гӀоргволаш хилара. ТӀаккха Абу Зарр аль-ГӀифари дийца хьадис да, имам Муслима из хьадис доаладар. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна: «Са Даьлагара цаӀ вера, воагӀаргвар вера», то есть малейк хургда-кх из, «فأخبرني أو قال بشرني». «فأخبرني» аьлар, сога дийцар цо аьнна, аьнна доагӀа цхьа риваятагахь, «بشرني» аьнна доагӀа, сога кхаъ баьккхар цо аьнна. «أنه من مات من أمتي», са умматах венна вола саг, «لا يشرك بالله شيئا», АллахӀаца ширк деш воацаш, из вале, «دخل الجنة», ялсмале гӀоргва из, аьнна, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьлар аз йоах: «وإن زنى وإن سرق», ай, зина даь вале, хӀама лечкъаяь вале а да из. «قال», аьлар цо: «وإن زنى وإن سرق», хӀама лечкъаяь вале а, зина даь вале а. ТӀаккха, Ӏусмана дийца хьадис да, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна: «من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله», венна вола саг, ха а ховш, АллахӀ воацар кхы Даьла вац аьнна, цунна ховш а волаш, «دخل الجنة», из ялсмале гӀоргва аьнна. Иштта цох лаьца дукха да хьадисаш, дерригаш вай дувцаргдац. Цу ший мел дола хьадисаш, аяташ санна указывать ду вайна, что иман дег чу хила дезаш да духьал АллахӀ бакъвар да, АллахӀаца дувзаденна хӀамаш вай тӀора дийца да-кх из. Иштта имам ТӀабари, тӀаккха Ӏаламнах бий, цар мнение, из иман бух духьал бакъдар да, тасдикъ да. Суть имана — это уверование. Имам ТӀабарис йоах: «والصواب من القول في ذلك», цунгахь долаш дола нийса дола мнение мала я, «عندنا», вайна гарга, «أن الإيمان اسم للتصديق». Из духьал тасдикъ яхаш дар да хьона, аьннад имам ТӀабарис. Дукха аяташ хьадоаладу цул тӀехьа далилаш. Лоацца хьоахаду вай цар. ТӀаккха муфассир ва-кх Ибн Къутайбат. Цо йоах: «الإيمان هو التصديق». Иман духьал бакъвар да хьона, хӀама признать дар да хьона. Иштта цу тайпара аьннад хьона Абу Ӏамр ад-Дани яхаш вола Ӏалам саго: «الإيمان بالله تعالى هو التصديق بالقلب بأنه الله الواحد الفرد القديم الخالق العليم». Иман фуд аьлча, из АллахӀ иман дилар яхар фу яхар да, Ӏа бакъвар да хьона хьай дегаца, АллахӀ Даьла, АллахӀ ва, цаӀ ва, ший затагахь цаӀ ва, куцашкахь цаӀ ва, шийна хьалхе йоацаш, ший мел дола хӀама хьакхелла ва, деррига хӀама ховш волаш. Макки ибн Аби ТӀалиба дукхача моттигашка йоах: «أصل الإيمان التصديق». ТӀаккха имам Байхьакъи, дӀахо болча Ӏалимнаха еррига массанена мнение иштта я-кх цу хӀамангахь. ТӀаккха хӀанз укх хӀама мел доацача итог вай мишта я? Вай итог мала я аьлча, иджмаӀ да, ахьли сунна вал джамаӀа иджмаӀ да, Къуръан аяташ далил да, пайхамара хьадисаш далил да, иджмаӀ да, доккха къа даь вола саг, доккха къа даь вола саг. Ламаз дитар дале, кхыдар дале, с условием ламаз дитар яхар фу яхар да, ший ленница, шийна къоадало яь дац цо из. Но дог тийша дезаш ва из, из ваджиб хила. Признавать дезаш ва, отрицать дац цо из. Из саг, цу тайпара вола саг вай дина чура аравоаккхац, доккха къа даь вола саг. Имам Нававис йоах: «واعلم أن مذهب أهل الحق», ахьлул хьакъ, бакъдолча тӀехьа, бакъдолча хӀаман тӀехьа болча наха мазхӀаб мала да: «أنه لا يكفر أحد من أهل القبلة بذنب». Ахьлул къибла бий, бусалба нах, царна юкъе цхьа сага такфир дац хьона вай, цо къа даьдар аьнна. «ولا يكفر أهل الأهواء والبدع». Даже кхы меттел бидӀат ахьлой бий, уж царна такфир дац хьона вай. «وأن من جحد ما يعلم من دين الإسلام ضرورة», иштта халонца дӀадоацаш, априори наха ховш дола хӀама дий, тӀаккха тахка ца дезаш. Масса любой сага ховш да-кх, зӀамигачун, воккхачун ховш дола хӀамаш. Цу хӀаман инкарло йо саг, «حكم بردته وكفره», вот из саг уже кафир ва, муртад ва аьнна хьукм дергда вай цу сага. Е исключение, цун исключение, «إلا أن يكون قريب عهد بالإسلام». Цо дукха ха йоацаш иман дилла из хинна веце нагахьа санна. Или же, «أو نشأ ببادية بعيدة», или же гаьнара цхьан метте ваьхав из, масала, необитаемый остров яле, цхьа нах боацаш, ший даӀват дӀакхаьча доацача метте хиннав из саг. Цунна из исключение вай. Цу боарама кхоачам ба вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.